faatalofa atu i lenei itula afiafi i le tala mai o aao tatou te feiloai ma taumafai foi e tali atu i nisi o tou mataupu e pei ona laga e tatou fonotaga faaauau pea e vaiaso taitasi i le tou tulituliloa mai o le matou sao o se Itu Agai. Ia, a o ni matou tuualalo foi e fesoasoani i le tatou Malo e auala atu i fautuaga. E ui lava na avatu foi matou fautuaga pe avatu i le leo e malu, ia pe avatu foi i le leo faalemalu tele, ia uiga lava ia o le soifuaga e faapea lava e tele lava pesega, ia ae matua lava i le oo. Matou foi o faipule le milia faauu upu o le Palemene. Ia, a o le tou avanoa lenei e tatou te talatalanoa ai, ia ma tuu atu foi le avanoa e aumai ai ni outou fesili. I le taimi nei o lo o faagasolo ia galuega a le matou Komiti, ia o lea ua ou tuua faatopetope le matou Komiti o Tupe, o au lea ua toe ua toe faaaoga e le Komiti. Lea ua matou ua uma le taimi foi lea sa red card ai maua ma le ala, ia lea ua mafiafia foi fai le ma sao i le tulaga o le faatalanoaina foi o lipoti o le Tala o le Tupe a le tatou Malo. Lea la matou te talanoaina nei le ia Tala o le Tupe o le 2020. Oketopa e i le mea lea ua uma ona lona uiga o le lipoti a le Suetusi mo le tausaga e 2020. Ia, ae o le masina nei, faaiuga o le masina nei, e maea ai ona tuuina atu mo le sueina ia Tala o le Tupe o le 2020 2021. A o Tesema e maea ai ona sue Tala o le Tupe 2021 i le 2022. Ia ona toe lea o le 22, 23 o lo o faagasolo nei, lona uiga ua up to date ia le galuega o le sueina o tusi o Tala o le Tupe. E lua ituaiga Tala o le Tupe, Tala o le Tupe a Matagaluega, ia faapea foi ma Tala o le Tupe a Faalapotopotoga Tumaoti, Faalapotopotoga ia a le Malo aemaise lava mo mea o kamupani. E fai la si lavelave o suega o tupe a mea nei o kamupani, ona e pule ai lava le kamupani po o le Faalapotopotoga e fai si lavelave. Ia, a o le tulaga o Matagaluega, ia, o le tele lava o latou tupe faaalu o lo o monitor mai e le Matagaluega o Tupe. Ua ese nei aso, ua televave le suega o tusi. Pe a faatusa i le taimi na faatoa avea ai au ma Minisita o Tupe. Ia, ma a tuufaatasi ia tausaga sa ou galue faa-Minisita o Tupe ma taimi foi sa ou Minisita o Tupe ave lua ai, a o la ou te Palemia tusa e 18 tausaga na avea ai ma Minisita o Tupe, ma ou matauina ai pea ia tulaga masani ia e mai le amataga i le taimi foi o toaitiiti tatou a tatou aufaigaluega, o le pea sa na o le toalima na i ai. I le taimi na faatoa ou tulai atu ai, toalima ai pe toaono. Ia, suiga mai ia Toamo'o Vao foi i isi foi latou na omai mai fafo. Sa le toatele. Ia, a o le taimi la lenei, O le isi lea auala e faavave ai, e o le faatoatele o le aufaigaluega, ia ma o le toatele o le aufaigaluega a le Ofisa o le Suetusi e Masters i le Accounting, Bachelors, o e 40 le aofai o latou. 17 e qualify i le tulaga o le mea foi lenei o okika faa-forensic, e 17 le aofai. Ia, ma le toaono mai tua, kamupani mai tua, o lo o i ai le partnership i le va o le tatou Ofisa Suetusi ma kamupani tetele i mai tua e fai ma aumai foi i totonu o le Malo e lagolago latou te faia le sueina o nisi o tusi. Ia, ae uma ona toe foi atu lava lea i o i le Matagaluega o le Suetusi latou te toe siakia uma ina ia aua ne i i ai se mea faaletonu. O le tulaga la lena i le aoaotetele. Ia ma o le forensic auditors foi ua uma ona faamatalaina atu muamua e faatoa faaaoga le vaega lea pe a faapea ua i ai se moliaga. Lona e faapitoa faamaonia ai se moliaga a le Ofisa o Leoleo ma o lo o faaaoga pea latou ia aemaise lava mo suesuega foi lele tau marijuana latou o lo o solitulafono. O lea la ua foi o lo o faagasolo pea faatalanoaga o Matagaluega, ave ai foi le faamalo i latou foi galuega o lo o faatino. E faatoa mafai lava la ona faafogafoga foi i lipoti i le taimi e fono ai le Palemene, o le taimi nei o lo o faagasolo galuega na. E afua ai ona puupuu le taimi tatou te feiloai ai i lenei aoauli ma foi ma ou toe liliu atu ai. Ae na o le pau lava na o galuega ia outou silafia la e fai ae le mafai ona ou tau atua ni mea faapea o matou talanoa ai leaga o mea na e sa. A outou faalogo lava i ai i le taimi e table ai le lipoti i totonu, ia ona faatoa mafai loa lea ona talanoa mataupu maaleale faapena. A o lea ua ou lapataia atu outou, aua ne i afe mai ai se tou fesili. E maumau e faavevela ai fua lou potu, ia ae le mafai ona ou tali atu i mea faapena. Ae o lea ou te vaai atu i le tou aulelei i lenei taimi, manaia tele tou totogiga, o ai se mumu, o ai se lanumoana, o ai se luli. Ia, ae o le isi itu taua ou te fia tautala i ai, o le maoae o le tulaga lea ua tapena i ai le tatou au o le liki. Toatele foi nai tatou tama Samoa ua faatama i le liki. Ia lea la ua oo foi le tatou vaega lea i le Peresetene ma le Failautusi, le Susuga ia Sua, ia faapea foi ma foi ma le isi matua tufuga. Ia pei o laua lena o lea e o e vaai le au. Ia, ma ou te manatu o se au ua lava tapena. Ia, o tulaga ia o nai mataupu taua, ou te manatu e amata faavevela ai i i le tatou talanoa. Ae a leai foi se mea e faavevela ai, e leai se mea e faaumiumi ai ia le tatou feiloaiga pe a faapea ua leai ni tou fesili ae tuu atu loa le avanoa. Oops, e vaai ai se tou mataupu.